Sister paɣa suhuri. Bro, taɣi n-ti a namba ka ti di fiila foon zuɣu din so. Oh no! M bi ʒini foon maa chɛhiri n deegi a namba m bahi ni. Ai kai ai. Sister. Oh no! Ai, wula ka di kana? Yi niŋdi yi maŋa o. Naawuni zuɣu ni kpɛri maa, laa ka di niŋ. O ka laa ka di niŋ maa. Jama ka di zaŋ gbaagi n nini, a ni ʒiya ŋɔ m bi nyara, m bi ne, ka yaari n zuɣu. Abba, ka wula ka yi niŋdi yi maŋ shɛm maa? Ai, m malila ni yɛn niŋ shɛm. To a fa ko biɛɣu n-neei ŋɔ. Aba. Flumel triple action din tib dihili vi. Flumel triple action, ti ma kom. Agosh, n ʒe yi niŋdi maŋ o hali yɛltɔɣa ku tooi yɛli. To a fa ko din yila polo ŋɔ Fulmali triple action a nyɛ zuɣu yaali bɔŋɔ dirigu fiɛɣu fiɛɣu din yi tiba di ŋmanila din laba li deema valima. Fulmali triple action man chɛbisi dirigu fiɛɣu fiɛɣu ni zuɣu yaali a gba chaŋ ti piigi a dini bye bye. Flumel Triple Action tim ŋɔ ka a yi bɔri li, a ni tooi nya li EB Pharmacy, PK Gombila Pharmacy, Goodman Pharmacy, a mi bɔrila di saali ni a gba chaŋ ti ŋmaligi kɔhi paanyɔri, cham Joy Pharmacy, bɛ nyɛla ban be Viting Harbour ka bɛ mi African Touch kuli tabi taba bee a ni kuli mi drug store kam ka di mira, a ni tooi nya li nimaani. Action Pharmacy nim su tim ŋɔ fukumsi, a mi kuli bela katiŋ bee yoma, jaande chɛli ka boli bɛ tangali mihi ŋɔ zuɣu 0506 66 66 85 bee ka a lan boli 0246 36 38 46.